Yo raş yo merdum yo devre viyaron ran honiyon ekyo kutiko vernêt û di meyit hê pêne kutikêt di seha merdumis hop pê meyit raşin. Şin wayer meyit vînon perskiyon von. En siyê kuro, en kutik şo vernêt, în meyit ku? Wayer meyit von. Ena meyit zaha vernêt a cînê min a, a meyit zaha ayê dema ez vîstûrê min a. Merdum von. În sênê mêrt? Wayer meyit von. In kutiko vernêt tivînên û von in kutik garge cînê me kişt, vîstûrê miz ve eşîkêne xwe bixelsin, ena kutik garge vîstûrîs kişt. Merdum binek vînon von. Îna wesete û kutik bime we yo du îrorêjikê me dizîvînir. Wayer meyit von. In di seha merdum tivînên von ên von in di seha merdum hemû hop bayê in kutik. Ek tên kutik wazin şo em pêne dibine.